A good New Year is a one that is celebrated in a friendly atmosphere with jokes and real fun. Wish you a Happy New Year! Come children, gather round my knee. Something is about to be. Tonight, December 31st, something is about burst. Hark, it's midnight. Children dear, hark, comes another year. Жаңы жыл кирип келет жакында, жаңы бакыт алып келсин жалпыңа. Барың жандын четте карап жөн турбай, мындай майрам бир эле күн бир жылда. This year is coming to an end, but don't regret it. Cheer up a bit, my dear friends, and please be happy. Happy New Year! Жаңы жылын баарыбызга бакыт берсин. Ак карга кошуп бакыт себелесин. Токчулук, молчулуктун жыл болуп, ар бир үйгө ырыска алып келсин. A happy new year to you, and when the next beer done my the next be year better, full of pleasure, joy and fun. Жаңы жылыңыздар менен!